kami puhunkan. Sungguahpun marapulai jo anak daro nan kami sambah. Tapi lah sarapek-tapeknyo alek nan gadang. Jamuan nan tibo, tampek kami maatakan sambah, malewakan gala. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo ka nan satu, minta maaf kapado kito nan basamo. Ka langkok dalam carano, paniliak erang jo gendiang, panjapuik nan gadang tibo, panimbang sagalo nan kurang. Pindah sacuku mintak dipalih, sinan ka tando putiah ati. Cubadak tangah halaman, dijuluak nan jo kayu jati. Usah lamo marapulai jo anak daro tagak di halaman. Tin! Oi! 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 Buah! Malin, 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 Malin. Malin, ado Malin. Manga dari tadi Malin paratian lenggok-lenggok, lenggok-lenggok di jalan tu biaso-biaso se banyo. Kalau nampak nan rancak, nan gagah-gagah, apak-apak ai pasti jalan urang tu barubah 100%. Tu jalan tahun 2021, jalan milenial. Oh, jadi jalan 2021 ko model ko, ko? Ndak ado takah itu. Cubo jalan tadi lah. Cubo jalan tadi, ba model jalan tadi. Jalan nanti tadi model kan? Oh, kiri, kanan, kiri, kanan. Hoi! Urang gadih Minang tu jalannyo tu lah. Harus jalan itu sesuai dengan adaik istiadaik di Minangkabau. Jan sampai manimbulkan efek negatif. Oi, oi, ayam den lapeh. Apa kecek lo Malin ayam? Maksud Ontin tu tujuan apo mangecek ayam tadi? Ado, Ontin mangecek ado Malin ko, adik baradik kakak jo kambiang. Kambiang, kambiang, kambiang betina. Dah Malin, dah Malin. Ha. Itu doh. Kini kan awak lah tibo ko. Iyo, tu tadi Malin caliak-caliak, sini patang lah Malin yang Ontin tadi. Ontin tu bana kalabian ni. Jadi, sanak, jadi, urang baralek zaman milenial ko, jalan itu model tadi lo, baru berubah. Kiri, ka kanan, ka kiri, ka kanan, bantuak intiak pulang patang. Iko di ajo, iko di nenek, iko di abak, iko di anak. Oh, model itu lah tu. Iyo. Oh, jadi apo lah, Lek? Jadi. Tampek sia? Kini ko awak barado di kawasan Simpang Haru. Simpang Haru, dakek Simpang Tugu, bana? Iyo, tapi sabalum awak agiah tahu ka pamirsa, sia nan baralek, awak buka lah dulu, dak? Ah, ka dibuka. Yo. Maksudnyo buka opening dulu. Iyo. Oh, baitu lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek dah. Agiah pantun ciek, Din. Ka ladang kito ka ladang, ka ladang di hari sanjo. Damalin bahati sanang, inyo surang kini baduo. Kok pantunnyo rasonyo ndak nyaman mandanga? Mana nyaman? Anak urang di Pasa Gadang, singgah sabanta mambali lado. Alah sudah Malin baralek gadang, kininyo kini alah baduo. Indak, indak. Eh, oi, Damalin. Tahu bana candu balagunyo. Aduh. Kini ko kan awak lah barado di tampek urang baralek mah. Tapi tampek si Parel samo si Debi. Oh, Parel samo si Debi. Ni nampak baco muko. Malin pandai mambaco. Awak A, A, B tambah A. Ah, awak mambaco barajah huruf sampai C nyo dah. Oh, ndak ado D dah? Ndak. A, B, A, B, C. C. Ndak ado D, E doh? Ndak ado doh. Sia guru e tu? Gurunyo apo? Yo, urang manyabuik. Uniang guru e? Oh, ndak. Ko pasti Uniang Zapni namo aja? Ndak. Itu sia? Nyo sakarek lo A itu nampaknyo. Ndak panuah A itu doh. Anak itu dunsanak. Jadi Malin jo Ontin ko kini sadang manuju tampek baralek si Parel jo si Debi ko. Batua. Tapi Malin agak kecewa, Ontin ko lamo bana tibo, Malin iriang balakang, ruponyo inyo mati kerencaan. Eh, sanak, ndak itu doh, sanak. Daripado mandanga Damalin ko baciloteh-ciloteh ndak tantu se. Turuik se lah kami baduo ko ka dalam, baa pulo caronyo di dalam, baa pulo kameriahan pestanyo di dalam, apo sajo sambanyo, apo sajo nan bisa dinikmati. Rangkaian acaranyo apo sajo dalam. Nah, nah, iyo. Betul, sanak. Pokoknyo rugi kalau ndak mengikuti perjalanan Malin di acara Kucindan Minang spesial baralek Debi dan Farel. Keluarga besar sia yo? Oh, keluarga besar Bapak Zainal, Bapak Zainal SH. Nah, nah, itu dunsanak, daripado dunsanak penasaran, taruih turuikan kami baduo di Kucindan Minang Padang TV, baralek gadangnyo Farel dan Debi. Puta lagu ciek udah. Capek lah. Capek. Bah. Banyak pulo undangan kami ucapkan selamat, ya. Pak Dino, terima kasih banyak, Selamat untuk Farel sekali lagi, semoga sakinah mawaddah warahmah. Pak Dino.